comme une nuit nocturne. Couché dans la pénombre aux étoiles mourantes, entouré de ton corps subtil et vaporeux, je repense, ma belle, à nos nuits haletantes, à ta présence. Je me noie dedans tes yeux. Ton âme s'épanouit sur mes draps dépouillés, semblant se souvenir des défuntes chaleurs d'une autre qui dormait jadis à mes côtés, qui te céda sa place, enviant d'autres bonheurs. Approche encore un peu, mystérieux ami, pour consoler mon cœur d'acerbes souvenirs. Notre couche est trop grande et la chambre infinie. Étouffe, je t'en prie, mes stériles désirs, puisqu'il me faut passer la nuit entre tes bras. Enveloppe-moi bien, solitude, il fait froid. RER. C'est un grand labyrinthe, aux couloirs trop connus, corridors goudronneux inondés de lumière, sans fin se déployant sous l'urbaine étendue. C'est l'antre d'une folie immense et passagère. C'est, grondant au lointain comme un vieux minotaure, un monstre industriel à l'énorme appétit, fendant l'espace obscur, un puissant météore qui glisse, siffle et tonne, avale et déglutit. C'est compartimenter l'intime anonymat de soldats inconnus d'une armée besognante, contrée de solitude aux faux airs d'agrégats. C'est le cœur englouti de la cité vivante et comme elle animée du chaos terrifiant d'un étrange magma de ferraille et de sang. Dionysiaque. Tourbillonnant délire aux rêves écarlates, troublé d'apparition. Visage dissocié, éclat de sang giclé sur ta peau déjà mate, et mon cœur chavirant vers ton cœur chaviré. Des baumes ténébreux, les charmes angéliques transportent notre esprit vers le sillon terreux, tout frais encore du pas des filles séraphiques, pour t'offrir la douceur des corps voluptueux. Le sang virant au noir du Dieu qui s'est fait homme, je me noie dans la nuit des sombres artifices, où la grappe croquée, soudain, se change en pomme. L'étrange chrysalide aux savoureux délices nous a conduits. Courons revisiter la nue, profonde joie du vin. Qui ne vous a connu ?